Voici les étapes d'installation pour les membranes de sous-couche autocollantes sur parapet. Tout d'abord, avec un cordeau, tirez une ligne droite sur la surface courante à 100 mm, soit 4 pouces, des parapets. Mesurez la hauteur du parapet. Coupez la membrane de sous-couche par lisière afin de recouvrir le parapet et coupez à angle coin des joints transversaux de la première lisière de membrane qui seront ensuite recouverts par les lisières suivantes. Appliquez l'apprêt à l'aide d'un rouleau sur le parapet et la zone à recouvrir au pied des parapets. Notez qu'il est important de laisser sécher l'apprêt en fonction du temps de séchage indiqué sur la fiche technique et que l'installation de la membrane de sous-couche doit se faire le plus rapidement possible dès que l'apprêt est sec et au plus tard dans les 2 à 3 heures suivant l'application. Installez la membrane sur le parapet tout en retirant progressivement le film siliconé et en utilisant le rouleau à maroufler afin d'obtenir une adhérence complète et uniforme. Pour chaque prochaine lisière de membrane, coupez à angle coin du joint transversal qui sera ensuite recouvert par la lisière suivante. Poursuivez l'installation en chevauchant chaque lisière latéralement et en suivant le lignage et chevauchez de 100 mm, soit 4 pouces, sur la surface courante. Notez que les membranes de sous-couche de relevé doivent être décalées d'au moins 100 mm, soit 4 pouces, par rapport à celles de la sous-couche de la surface courante afin d'éviter toute surépaisseur. Au chevauchement sur la surface courante, soudez les derniers 50 mm, soit 2 pouces, du chevauchement et soudez les joints longitudinaux à l'aide d'un fusil à air chaud et d'un rouleau à maroufler. Préparez les goussets de renfort pour tous les coins intérieurs et extérieurs. Au coin intérieur du parapet, installez la première découpe de membrane tout en retirant le film siliconé et en utilisant le rouleau à maroufler afin d'obtenir une adhérence complète et uniforme. Au chevauchement sur la surface courante, soudez les derniers 50 mm, soit 2 pouces, du chevauchement et soudez les joints longitudinaux à l'aide d'un fusil à air chaud et d'un rouleau à maroufler. Préparez la deuxième découpe de membrane et appliquez de l'apprêt à l'aide d'un pinceau sur le chevauchement de la membrane et laissez sécher l'apprêt avant de poursuivre l'installation. Installez la découpe de membrane tout en retirant le film siliconé et en utilisant le rouleau à maroufler afin d'obtenir une adhérence complète et uniforme. Au chevauchement sur la surface courante, soudez les derniers 50 mm, soit 2 pouces, du chevauchement et soudez les joints longitudinaux à l'aide d'un fusil à air chaud et d'un rouleau à maroufler. Au coin intérieur du parapet, installez les goussets à l'aide d'un fusil à air chaud sur la membrane de sous-couche, préalablement enduite d'apprêt. Pour terminer l'installation au coin intérieur, appliquez un cordon de scellant à la jonction des membranes. Au coin extérieur du parapet, installez la première découpe de membrane tout en retirant le film siliconé et en utilisant le rouleau à maroufler afin d'obtenir une adhérence complète et uniforme. Au chevauchement sur la surface courante, soudez les derniers 50 mm, soit 2 pouces, du chevauchement et soudez les joints longitudinaux à l'aide d'un fusil à air chaud et d'un rouleau à maroufler. Appliquez de l'apprêt à l'aide d'un pinceau sur le chevauchement de la membrane et laissez sécher l'apprêt avant de poursuivre l'installation. Installez la deuxième découpe de membrane tout en retirant le film siliconé et en utilisant le rouleau à maroufler afin d'obtenir une adhérence complète et uniforme. Au chevauchement sur la surface courante,
souder les derniers 50 mm, soit 2 pouces, du chevauchement et souder les joints longitudinaux à l'aide d'un fusil à air chaud et d'un rouleau à maroufler. Au coin extérieur du parapet, installez les goussets à l'aide d'un fusil à air chaud sur la membrane de sous-couche préalablement enduite d'apprêt. Voilà, cette installation est maintenant terminée.